Okay, we can start work. Have fun. PNTL hala'o atividade Marxa Saudável ou Car Free Day. Marxa Saudável ne'e realiza hodi komemora loron PNTL nian ba dala 28, sábadu loron 23 fulan Marsu ne'e. Atividade ne'e hahú husi Embaixada Malaysia oin, Pantai Kelapa, to'o iha Largo Lecidere, ne'ebé partisipa husi membru PNTL hamutuk ho parseiru sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sente orgullu no fó parabéns ba instituisaun PNTL ne'ebé tinan ne'e halo ona idade 24 ezisténsia. Ho selebrasaun 24 anos ne'e, xefe governu husu ba autoridade seguransa atu kontinua mantein kria estabilidade no garante seguransa ho di'ak no profisionál liután. Parabéns, polísia, imi-nia devér boot ida, atu kontinua nafatin mantein estabilidade, ajuda komunidade, ajuda povu tomak, liuliu joven sira, atu hakribi tiha violénsia, atu hadomi malu, atu respeita malu. Ne'e duni, husu boot katak, ohin, imi iha ne'e hala'o atividade sira-ne'e, la iha problema, hodi dehan katak iha imi-nia loron la akontese buat ida, hodi hotu-hotu husu katak imi bele halo tinan loroloron ne'e. Ne'e ka lae? Sira dehan katak to'o ona tanba tempu to'o ona. Maibé de'it hakuak boot ba imi hotu. Enkuantu Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, instituisaun PNTL tama ona idade joven no sai maduru ona, hodi fó seguransa ne'ebé di'ak ba povu. Governante ne'e mós husu ba joven sira atu hakribi violénsia hodi kria pás no estabilidade iha rai-laran. Atividades ne'ebé mak selebra nia loron ba 24. 24 ne'e, polísia hanesan ema ida karik, nia atu tama ona faze maduru ne'e. Entaun, nia tenke prepara nia an para hodi bele serví di'ak liu povu ida-ne'e. Rai ida-ne'e, no povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita haree katak sira hahú halo atividades para hodi bele relembra sira-nia servisu, relembra sira-nia moto dehan katak serví povu ne'e ho di'ak, atu nune'e ita hotu ne'ebé mak hanesan populasaun sivíl sira-ne'e, ita bele ajuda sira para atu hametin pás no estabilidade iha ita-nia rai. Ne'ebé ha'u husu ba ita hotu ne'ebé mak iha ne'e, joven sira-ne'e, liuliu joven jornalista sira, ita sira ne'ebé ne'e hotu kedas ne'e, ita ajuda sira iha fatin ne'ebé de'it atu bele hametin pás no estabilidade, para atu governu ida-ne'e bele halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Para avó Xanana ida ohin mai la bá la mai ne'e, nia iha planu atu dezenvolve rai ida-ne'e ho hakmatek. Tanba ne'e ita hotu iha ne'e, ninia objetivu ne'e mak ne'e, ajuda polísia atu tau hakmatek iha ita-nia, ida-idak nia uma, ida-idak nia kampung, ida-idak nia suku, ida-idak nia aldeia, para rai ne'e bele hakmatek di'ak liu. Tan ne'e mak ne'e, husu mós ba joven sira, hakribi krime. Krime ne'e la lori vantajen ida, krime ne'e lori de'it mak problema ba ita. Ita kuandu baku malu ne'e, iha opsaun hira de'it. Ita bá tama kadeia, ita bá tama iha ospitál, ou ita bá Santa Cruz. Maka ne'e ona, la dalan seluk. Mas ita kuandu halo ho di'ak, ita kuandu tuur hakmatek, ita kria estabilidade, benefísiu barak ba ita. Nune'e mós Komandante Jerál PNTL Komisáriu Jerál Henrique da Costa informa, atividade Marxa Saudável ne'e realiza ho objetivu atu hanoin no reflete ba servisu ne'ebé membru PNTL sira hala'o ona, hodi serví povu liuhusi fó seguransa ne'ebé di'ak. Ohin ita realiza atividade Marxa ba Saudável, ita utiliza hanesan sara ne'ebé ita taka tiha dalan, para atu nune'e envolve ita-nia komunidade sira, hodi halo marxa ka la'o ain husi Embaixada Malaysia nia oin, hodi mai to'o iha Largo Lecidere. Ita-nia atividade ne'e ita realiza hodi komemora aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 24. I atividade ida-ne'e ita hetan apoiu másimu husi emprezáriu lokál nian ida, hakarak mak oka laran di'ak, ho mós emprezáriu sira husi Indonézia ninian, hanesan BRI, Banco Mandiri, Telkomcel, Silvia, no mós emprezáriu sira ne'ebé maka sira parte embaixada Indonézia ninian kontrola. I ita hetan mós apoiu másimu mós husi sira parte embaixada Indonézia ninian, liuliu señór embaixadór, ho mós ajuda polísia ninian, hodi realiza ne'e. Ita-nia parseiru sira, sira suporta hanesan BM, MIN, snack, no mós door prize sira, i sira mós prodús kaos. Ne'ebé maka iha kotuk ne'e, ita hakerek sponsor sira-nian, hodi komemora aniversáriu ba iha Polísia Timor-Leste. Ita envolve ita-nia família polísia sira, ita mós konvida ita-nia estudante sira, tantu husi universidade sira, ho mós eskola sekundária sira, no mós komunidade em geral. Tanba informasaun ne'e ita fó sai tiha ona iha web polísia ninian, no mós ita liuhusi konferénsia de imprensa ne'ebé maka hala'o husi komisaun organizadora iha semana kotuk pasa ona, i konvida ita-nia komunidade sira hotu para partisipa. Tema ba iha aniversáriu dala ida-ne'e, ita koloka iha ne'ebá profisionalizmu i reziliente. Agora, ita atu atinje ida profisionalizmu ne'e, ita bele hatete katak ne'e la fasil. Liuhusi meius barbarak para atu suporta polísia, ita halo ita-nia servisu di'ak, ita-nia komunidade foin avalia katak, oh, polísia ne'e profisionál. Mezmu iha ami lema ne'e, tema ne'e, maibé nafatin komunidade sira mak avalia. Ami prontu para simu nafatin komentáriu ka krítika husi parte hotu, husi ita-nia komunidade sira, tanba polísia ne'e atu serví sira. Se sira sente la kontente, la satisfás ho atendimentu polísia nian, ita husu para atu ko'alia nakloke, para atu nune'e ami polísia hodi serví. Iha mós tema ba komemorasaun loron PNTL ba dala 24 ne'e, mak PNTL ne'ebé profisionál no reziliente. No partisipa iha atividade marsa saudavel ne'e, mak Xefe Governu, Ministru Interiór, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, korpu diplomata sira seluk, inklui membru PNTL ho estudante sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.